Teman-temannya lagi nyari kursi buat mancing atau buat pun santai di pegunungan. Nah, saya juga beli untuk mancing di sungai seperti ini. Dari produk Speed harganya itu cuma 50 ribuan aja. Udah dapat ukuran L seperti ini. Sudah dilengkapi saku untuk menaruh barang seperti ini, mau menaruh HP maupun menaruh barang lain juga. Baterainya sudah kuat banget untuk saat kita duduk. Yang mau langsung aja dibeli lewat keranjang di pojok kiri bawah sini. Kapan lagi dapat kursi sekeren ini? Cuma 50 ribuan aja.